Now, for the much awaited moment, the moment we all have been eagerly waiting has finally arrived. Suman ma'am? जी, बारिश की हर बूंद अपनी एक अलग कहानी कह जाती है। जहाँ भी जाती है अपना अस्तित्व भूल जाती है। Rain, the essence of existence, flows through our lives as a giver and sustainer, nourishing every corner of the earth with its gentle touch. Yet, in its fury, it holds the power to reshape, to destroy, to remind us of the fragility of our world. This duality of rain, we call it Hayat or Qayamat. That is the heart of our performance today, crafted to move you with all its melody, rhythm, and story. We promise to stir your hearts, ignite your imagination, and transport you to a world where every drop of water tells a story of life, resilience, and fragility, titled Boonde, Hayat Bhi, कयामत भी। Suman ma'am? जी देविका मैम, बारिश की बूंदें आज फिर कुछ गुनगुना रही है, कुछ हमसे कहना चाहती है। जब यह धरती पर गिरती है तो अपनी सौंधी सी खुशबू का एहसास हमारे दिलों में राज कर जाती है। इसकी ध्वनि बच्चों के पैरों में बंधी पैंजनी सी लगती है। छम छम, चिलचिलाती धूप और गर्म हवा के थपेड़ों के बाद जब बूंदें बरसती है तो सीप के साथ मिलकर मोती बन जाती है। I think Babita ma'am also has something to tell us. Why not? বৰষুণ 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 সকলোৱে ভাল পায়নে বৰষুণ? কোনোবাই ভাল পায়, কোনোবাই हाँ या ना? আচলতে বৰষুণ সকলোৰে বাবে সমান অনুভৱ কঢ়িয়াই আনিব নোৱাৰে, হয়নে? বৰষুণ হৈছে প্ৰকৃতিৰ এক শক্তি যিয়ে যুগ যুগ ধৰি মানুহৰ কল্পনাক মোহিত কৰি আহিছে। এই বৰষুণেই ন ন আশাৰ জোৱাৰ কঢ়িয়াই আনে। প্ৰাকৃতিক জগতৰ এক ভয়ংকৰ শক্তিৰ সোঁৱৰণিৰ নামো কিন্তু বৰষুণ। বৰষুণ কেতিয়াবা সৃষ্টিশীল নাইবা কেতিয়াবা ধ্বংসাত্মকো হ'ব পাৰে। শুকান মাটিলৈ জীৱনদায়ক পানী অনাৰ উপৰিও কেতিয়াবা বানপানীৰ লগতে ভূমিস্খলনো আনে। এফালে বৰষুণ হৈছে নৱীকৰণ সজাগতাৰ চূড়ান্ত প্ৰতীক। ই আমাৰ দৈনন্দিন জীৱনৰ মলি লেতেৰা আঁতৰাই আমাৰ চৌপাশৰ জগতখনলৈ সতেজতা আৰু সজীৱতাৰ অনুভূতি আনে। বৰষুণে গছ গছনিবোৰক পুষ্টি দিয়াৰ লগতে আমাৰ পানীৰ উৎসবোৰো পুনৰ ভৰাই দি আমাৰ হৃদয়লৈ আনন্দ কঢ়িয়াই আনে। আনফালে আকৌ বৰষুণ ধ্বংসৰো প্ৰতীক হ'ব পাৰে। বৰষুণৰ নিৰ্মল শক্তিয়ে কেতিয়াবা ক্ৰোধৰ ৰূপ লৈ আমালৈ বিপদ কঢ়িয়াই আনে। কিন্তু তথাপিও বৰষুণৰ অন্য এক সৌন্দৰ্য আছে। ছাদত বৰষুণৰ টোপালৰ শব্দ, তিতা মাটিৰ ভিজা গোন্ধ, বৰষুণৰে তিতি থকা সেই সুন্দৰ পথবোৰৰ দৃশ্যত এক মন্ত্ৰমুগ্ধ গুণ আছে। গতিকে আহকচোন এই প্ৰকৃতিৰ অনবদ্য উপহাৰ বৰষুণৰ বিভিন্ন ৰূপ আজি আমি এই নাটিকাখনৰ জৰিয়তে উপভোগ কৰোঁ। बबीता मैम, হয় বা जब मैं छोटी थी, बारिश की बूंदें जब बरसती थी, सबसे पहले मैं क्या करती थी? कागज़ की नाव बनाकर, क्या आप लोगों ने भी किया है? से यस। मैंने अपने स्कूल में सबसे पहले क्राफ्ट यही सीखा था कि कागज़
फाड़ो और कागज की नाव बनाओ। बैठ तो नहीं पाती थी बट बहा देती थी पानी में। बूंदों को कोई फर्क नहीं पड़ता किसी के अपनाने से या ठुकराने से। यह एक सफर है बूंदों का आसमान से धरती तक का, जो किसी के लिए हयात होती है और किसी के लिए कयामत। यह निस्वार्थ भाव से बहती है। Very soon, within a few moments, we are going to start with our musical today. But before that, requesting our dance in charges to prepare our little toddlers, our young performers near the backstage as we are going to commence our beautiful musical, the colorful events, the colorful experiences describing the various phases of rain, बारिश के अलग अलग रूप। तो देवियों और सज्जनों, आज के इस रंगारंग कार्यक्रम का जोरदार तालियों के साथ स्वागत करें। हमारी तैयारियां चल रही हैं, हम आ रहे हैं, बारिश आ ही जाएगी। थोड़ी सी इंतजार, थोड़ा सा समय। Let us see what rain is. A timeless muse of poets, dreamers alike. It's nature's most profound Every drop gift. of rain counts. Gentle, nurturing, transformative. It is the soft whisper of the heavens, the life-giving embrace that quenches the thirst of the earth and breathes vitally into the earth's living being. Rain carries with it the melody of renewal, washing away the old, ushering in the fresh beginnings. Is it only the phase of rain? क्या बारिश इतनी ही खूबसूरत है मैम? बिल्कुल देविका मैम, बहुत खूबसूरत होती है। कैसा हो अगर धरती बारिश के बिना रहे? हम जीवित नहीं रहेंगे। Yes, it's a portrait of despair, a barren, lifeless expanse where the vibrant pulse of nature fades into silence. Without rain, rivers would run dry, lakes would wither, and the once fertile soil would crumble into dust. The symphony of life, chirping of birds, rustling leaves, and the hum of the flowing water would be replaced by an eerie stillness, a haunting reminder of the earth's thirst. As W.H. Auden poignantly wrote, thousands of have lived without life, not one without water. In a world without rain, not just the physical landscape, but the human spirit, sustenance, everything will erode. It is a promise of renewal. An absence of the rain would mark the snow unraveling of the delicate web that binds us to this earth. But rain is always not beautiful. Rain is always not aspiring. Certain times there are certain phases when we lose control on rain. क्या आपको लगता है कुछ ऐसा है? बिल्कुल बिल्कुल लगता है। देविका मैम, मैं क्या सोच रही हूँ कि कुछ तो चाहत होगी इन बूंदों की, वरना कौन गिरता है जमीन पर आसमान तक पहुँचने के बाद? Indeed, of course. पर कभी कभी ऐसा भी होता है कि हमारा बस नहीं चलता बारिश के बूंदों पर। Rain, while a life-giving force, can transform into a harbinger of destruction, a relentless, unyielding torrent that commands fear and chaos. When rain forsakes its gentle rhythm and turns into an unrelenting deluge, it becomes a force of terror,
everything just gets tarnished by the rainfall. And once thriving landscapes are reduced to the submerged wastelands, their beauty gets drowned beneath the merciless weight of water. What a blissful, what a tragic scene. एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली मैम, बूंदों पर ही हमारा अस्तित्व टिका हुआ है, पानी नहीं तो हम नहीं. But certain times, water droplets can be uncontrollable. Because of them, bridges can collapse, trees can get uprooted, and the land is covered with the mudslides, leaving nothing but desolation in their wake. As rain turns from a gift to a curse, it reminds us of its dual nature, capable of creation and annihilation. In the words of Henry Wadsworth Longfellow, the best thing one can do when it's raining is to let it rain. But in its fury, rain shows no mercy, leaving humanity to grapple with its unyielding power and relentless rage. Yet, should we discard rainfall? Should we don't love it? Of course not. यस मैम. हम बारिश के बिना जी नहीं सकते, बारिश के बिना दुनिया चल नहीं सकती, पर बारिश कभी कभी हमें ही दुनिया से गायब भी कर सकती है. Rain in its essence is a paradox, a gentle poet, a fierce warrior, a nurturer, and a destroyer too. To truly embrace its beauty is to accept its wrath. From rain is a reflection of life itself, unbound by our desires or fears. आपको नहीं लगता? बिल्कुल मैम. और मुझे लगता है कि यह मनुष्य के जीवन की तरह है. जिस प्रकार जन्म के बाद मृत्यु आती है, ठीक उसी प्रकार जल से वाष्प और फिर वही पानी बनकर बरसता है. तो यह जल चक्र है और मनुष्य का जीवन भी बिल्कुल इसी प्रकार है. We must open our hands to its duality, recognizing that rain, like life, is both creator and destroyer. It teaches us resilience, reminding us that even the most violent storm carries within the promise of renewal. As Khalil Gibran wrote, "For life and death are one, even as the river and the sea are one." In the same way, rain's beauty and destruction are inseparable, each a vital thread in nature's vast and intricate tapestry. Let us get ready to welcome our performer. As we watch our stars performing, let the harmony of this musical journey transport you to the lush rivers, stormy seas, and serene rain showers. Feel the life it breathes and the caution it whispers. Let us immerse ourselves in this mesmerizing blend of art and purpose, where every note and every movement pays a tribute to the most vital force of nature. So sit back, ladies and gentlemen. Let the music carry you through this evocative experience. Allow the performance to connect you to the essence of life itself, its wonders and its trials. Let us now welcome you to the stage with a soulful performance titled Boonde Hayat Bhi Qayamat Bhi. With a huge round of applause, let us welcome our performers. Falling softly, calming souls, nature's symphony unfolds. What bliss, the scent of wet earth, the rhythm of raindrops,
Doesn't it evoke memories of childhood laughter and playful splashes in you, Prithviraj? Indeed, Priyanki. And the smell of ginger tea in the morning, and that of khichdi for lunch, accompanied by the patter of rain on the roof. Blissfully yummy. जैसे कि प्रसिद्ध कवि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला ने कहा है, वर्षा की रात में सब कुछ नया होता है. You know what? Rainy days always make me want to curl up within blankets with a good book. Well, what about you? मुझे तो बारिश में पकोड़े और चाय की याद आती है. I have always loved watching the rain create miniature rivers on the streets, and the boys in our neighborhood sailing paper boats in them, and overjoyed aunties collecting rainwater in buckets for all the household washing. Ha ha ha! But have you ever thought that this rain, which confers blessing upon mankind, can sometimes wreak such havoc that it takes a heavy toll on lives? কবি হেমচন্দ্ৰ গোস্বামী ডাঙৰীয়াই কৈছিল যে বৰষাৰ পানীত জীৱন সজীৱ হয়. I have often pondered on rain's dual face, bringing life to parched lands, yet destroying homes, destroying hopes, and destroying lives. Tente ahoksun? Let's delve deeper into the mysteries of rain and uncover its appalling face that it wears under the veil of his soft, gentle caress that often greets mankind. हाँ, आइए हम भी बारिश के इस दूसरे पहलू को समझने की कोशिश करें. Yes, let's lift the curtain and reveal the turmoil that lies beneath its serene surface. Where the life-giving droplets become devastating deluges. और प्यारी बारिश की एक आवाज़ एक डरावनी आंधी में बदल जाती है. And the soothing melody turns into a deafening crescendo. Welcome everyone to the wonders of rain. Boonde, kabhi hayat, kabhi kayamat. Raindrops, sometimes life-giving, sometimes destructive. So let the musical begin and celebrations unfold with a delightful chorus. যেতিয়া শিমুল পলাশ বতাহে বাটত ঢলি পৰিব, বতাহে কোমলকৈ ঢোল দিব, আমি সকলোৱে আখৰাৰ শপত লৈ একেলগে সুখত থাকিম. শিমুল পলাশ বতাহে বাটত ঢলি পৰিব, বতাহে বুকুত মৰমেৰে ঢোল দিব, আমি সকলোৱে আখৰাৰ শপত লৈ একেলগে সুখত থাকিম. চাবি চাবি তৰি সুৰত গাম একেটা গান. টাপুরে টুপুর বৃষ্টি নুপুর জল ছবিরে গায়, তুই যে আমার একলা আকাশ মিঠো সুরে চাই রে, মিঠো সুরে চাই. রং বেরঙের বেলোয়ারি সাত রঙা রং মুখ, তোর মুখেতে লুকিয়ে আছে জীবন ভরের সুখ রে, জীবন ভরের সুখ. শিমুল পলা হরিব বাগান বাবা পাতা জাগে, থাকিম আমি একেলগে শপত লৈ ইয়াতে. শিমুল পলা হৰিব বাগান শিহৰণ তুলি বুকুত, থাকিম আমি একেলগে শপত লৈ ইয়াতে. আমি চাই চকুৰে পিনে একে সুৰৰে গান, টাপুৰ টুপুৰ বৃষ্টি নুপুৰ জল ছবিৰে গায়, তুই যে আমার একলা আকাশ মিঠো সুরে চাই রে, মিঠো সুরে চাই. টাপুর টুপুর বৃষ্টি নুপুর জল ছবিরে গায়, তুই যে আমার একলা আকাশ মিঠো সুরে চাই রে, মিঠো সুরে চাই.
बधिरा धमक धमक गूंजे बधिरा के डंके धमक देखो बिजुरिया चमके मन धर खाए बदरवा मन धर खाए बदरवा मन मन धर खाए बदरवा बिजली की तलवार नहीं बूंदों के बाण चलाओ मेघा छाए पर खलाए गिर गिर आए गिर के आए कहिए मन मचल मचल नयू चल संभल संभल गए दिन बदल तू घर से निकल बरसने वाला है अब अमृत जल दुविधा के दिन बीत गए भैया मल्हार सुनाओ खनन खनन गिर गिर आए बधिरा घन घन घोर काल जाए बधिरा धमक धमक गूंजे बधिरा के डंके चमक चमक देखो बिजुरिया चमके मन धर खाए बदरवा मन धर खाए बदरवा मन मन धर खाए बदरवा It's alright. Little darling, it's been a long, cold, lonely winter. Little darling, it feels like years since it's been here. Here comes the sun, doo-doo-doo-doo. Here comes the sun, I say, it's alright. Hear the rain, chitter chatter. Get your umbrellas and your raincoats and time to float your paper boats. It does ring a bell, doesn't it, Prithviraj? Borokhar Gan, Borokhar Bani. Yes, it just brought back to me the gleeful memories of my childhood. I still remember, as a kid, dancing in the gentle rain while splashing the puddles provided such a relief from the heat. Oh, absolutely. Dancing in the rain without any worries has got to be the best memories from my childhood. Well, today, let's relive those carefree memories with our smallies. तो चलिए नन्हे मुन्नों के साथ बारिश की ये यादें ताज़ा करें. Our little ones are ready to splash into the fun. देखो पृथ्वीराज, बारिश की धुन पर नाचते हुए ये नन्हे कलाकार. Look at our little performers dancing to the rhythm of rain.
और ये प्यारे बच्चे बारिश की खुशियों हमारे बीच बिखर रहे हैं. These sweet children are spreading joy and happiness. বৰষাৰ পানীয়ে শৈশৱৰ স্মৃতি কঢ়িয়াই আনে. Really, rain brings back childhood memories. Tu m'as promis et je t'ai cru. बारिश जब आती है तो फ्रॉगी आता है. बारिश जब आती है तो फ्रॉगी आता है. हॉप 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 करके वो घूमता रहता है. हॉप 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 करके वो घूमता रहता है. बारिश जब आती है तो फ्रॉगी आता है. बारिश जब आती है तो फ्रॉगी आता है. गाना गाता है. गाना गाता है. मिट्टी से निकल कर अर्थवर्म आता है. मिट्टी से निकल कर अर्थवर्म आता है. चुपके चुपके मिट्टी को खाता रहता है. चुपके चुपके मिट्टी को खाता रहता है. स्नेल भी धीरे धीरे बाहर आती है. स्नेल भी धीरे धीरे बाहर आती है. नए नए पत्तों को खाती रहती है. नए नए पत्तों को खाती रहती है. बारिश जब आती है तो सभी निकलते हैं. बारिश जब आती है तो सभी निकलते हैं. छप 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 भीगते रहते हैं. छप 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 भीगते रहते हैं. फ्रॉगी बोला बच्चों जैसा मेरा छाता है. फ्रॉगी बोला बच्चों जैसा मेरा छाता है. मालूम है बच्चों उसका मशरूम नाम है. मालूम है बच्चों उसका मशरूम नाम है. अर्थवर्म बोला मेरे पास छाता नहीं है. अर्थवर्म बोला मेरे पास छाता नहीं है. स्नेल तो घर के साथ घूमती रहती है. स्नेल तो घर के साथ घूमती रहती है. ला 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 Raindrops are tapping, the sky is clapping, and the world is ready to splash with joy. Can you feel it, Priyanki? The rain's calling us to step out and have some fun. It's time to grab our colorful umbrellas and dance in the downpour. Ah, those were the days. I can almost feel the raindrops on my face again.
as if it were just yesterday. It's amazing how the rain brings so much joy. And today, we will share the same joy with our little ones, watching them twirl under the umbrella's vibrant shades, creating their own little world of fun. Absolutely! And the best part? They get to make some incredible memories today, just like we did when we were their age. With every splash, they will be creating their own stories of joy and freedom. The umbrella, once a shelter from the rain, becomes a companion in their playful adventure. तो फिर बच्चों के साथ बारिश के इस जादुई मौसम का पूरा आनंद ले. Let's fill the air with colors, laughter and joy as the rain becomes a part of their dance and their dreams. झिमी बोरो खाना मीसे ताले ताले मोरो मोन्ना सीसे रिमी झिमी बोरो खाना मीसे ताले ताले मोरो मोन्ना सीसे आका खोर हाहिते बिजुली सोमो की उठे सेसा बोता आही मोरो हिया को पाले ओ रिमी झिमी बोरो खाना मीसे ताले ताले मोरो मोन्ना सीसे चलो सारे ढक मिल गए हम बादलों की खींचे धुम चलो सारे ढक मिल गए हम बादलों की खींचे धुम. अरे पहली बरसात में झूमे नाचे साथ में ढोल नगाड़े की ताल पे ढकुमकुम चलो सारे ढकुमकुम मिलके हम बादलों की खींचे दुम. पहली बरसात में झूमे नाचे साथ में ढोल नगाड़े की ताल पे अरे आजा नाना न को बोल आजा नाना न को बोल अरे चलना रे नाई न को बोल आजा तू नाई न को बोल ए तक जा बैला ला ढकुमकुम चलो सारे ढकुमकुम मिलके हम बादलों की खींचे तुम. पहली बरसात में झूमे नाचे साथ में ढोल नगाड़े की ताल पे बारिश ने क्या बदमाशी की पानी में डूबी गली. अच्छा हुआ पढ़ने की भी सर से तो आफत गली. गोविंदा रे गोपाला गड़बड़ न को घोटाला. गोविंदा रे गोपाला लफड़ा न को रे बाबा काय साला. आजा तू नाय न को बोल नहीं तो तुझा पहला ढकुमकुम चलो सारे ढकुमकुम मिलके हम बादलों की खींचे तुम. पहली बरसात में झूमे
में नाचे साथ में, ढोल नगाड़े की ताल पे। As the first droplet of rain descend the earth, euphoria blooms in all our hearts. Nature wraps itself in the pleasure of shower, and every soul dances to the rhythm of the downpour. Indeed, the joy of playing in the rain with friends has no comparison. The gentle caress of rain often awakens the child in every one of us. Don't you think so? Absolutely, Priyanki. So today, we have with us our little performers who bring with them the mischief and delight of rain-filled days. तो आइए हम भी बचपन की यादों में खो जाएं। लड़की है जब वो हंसती है, कोई लड़की है जब वो हंसती है, बारिश होती है छनक छनक छुम छुम। कोई लड़की है जब वो हंसती है, बारिश होती है छनक छनक छुम छुम। कोई लड़का है जब वो गाता है, अरे कोई लड़का है जब वो गाता है, सावन आता है घुमड़ घुमड़ घुम घुम। कोई लड़का है जब वो गाता
is such a unique gift of God to nature that the moment it breaks into a rhythmic melody, nature's splendor increases tenfold times. Trees sway gently, leaves dance in harmony. Petals unfold and flowers cascade to the ground as if they were streams taking their paths along the winding terrains before they finally meet the sea. Yes, flowers landing like a shower of confetti and creating a carpet of breathtaking rangoli for the eyes to feast upon. Amidst this majestic ambience, imagine the peacock unfurling its wings and lending divine grace and essence to nature's serene landscape. A celestial sight, a feast for eyes surely. Here we have class 3 students proudly presenting rain's rhythmic splendor, a mesmerizing display of nature's harmony. স্নেহে আমার ক্ষত শ্রাবণৰ ধাৰাসাৰ বৃষ্টিৰ প্লাৱননে যৌৱন বাসনাৰ ৰিক্ত পকুল পূৰ্ণ কৰে উন্মত্ত বানে স্নেহে আমাৰ ক্ষত শ্ৰাবণৰ ধাৰাসাৰ বৃষ্টিৰ প্লাৱননে নির্জন স্তব্ধ তিমিৰৰ পাৰ ভাঙি উচ্ছল জীৱনৰ জোৱাৰানে অপৰূপ বাৰিষাৰ তৰংগ ৰাখিয়ে নাচে নৱ সৃষ্টিৰ গানে যৌৱন বাসনাৰ ৰিক্ত পকুল পূৰ্ণ কৰে উন্মত্ত বানে স্নেহে আমাৰ ক্ষত শ্ৰাৱণৰ ধাৰাসাৰ বৃষ্টিৰ প্লাৱননে গুরু গুরু শব্দে মেঘের ঘন ঘটা গুরু গুরু শব্দে মেঘের ঘন ঘটা চমকে চমকে দেখি আকাশে আলোর ছটা চমকে চমকে দেখি আকাশে আলোর ছটা তামামা বাজিয়ে ওই প্রলয়ের মুখরতা গুরু গম্ভীর নাদে গায়ে গুরু গুরু শব্দে মেঘের ঘন ঘটা নিজরে মা সারে মা পরে মা পানি সারে শ্রাবণের মেঘ দেখে ময়ূর সচকিত মাতাল গাছের সারি দোলা দেয় পুলকিত শ্রাবণের মেঘ দেখে ময়ূর সচকিত মাতাল গাছের সারি দোলা দেয় পুলকিত সিক্ত মলিন দেহ কেঁপে ওঠে থর থর সিক্ত মলিন দেহ কেঁপে ওঠে থর থর দক্ষিণা বাতাস লাগে গায়ে গুরু গুরু শব্দে মেঘের ঘন ঘটা গুরু গুরু শব্দে মেঘের ঘন ঘটা बादलों पे चलने को जाओ पिया आओ मेरा झूलना झूलाओ पिया बन बन पपिहा पिहू बोले झूठी मूठी मितवा बन
শত হৃদয়ের গহ্বরে বাড়ি ঝরে অবিরত হৃদয়ের গহ্বরে বাড়ি ঝরে অবিরত তাই তো মল্লার গায়ে গুরু গুরু শব্দে মেঘের ঘন ঘটা গুরু গুরু শব্দে মেঘের ঘন ঘটা চমকে চমকে দেখি আকাশে আলোর ছটা চমকে চমকে দেখি আকাশে আলোর ছটা দামামা বাজিয়ে ওই প্রলয়ের মুখরতা গুরু গম্ভীর নাদে গায়ে গুরু গুরু শব্দে মেঘের ঘন ঘটা গুরু গুরু শব্দে মেঘের ঘন ঘটা গুরু গুরু শব্দে মেঘের ঘন ঘটা There's something incredibly uplifting about dancing in the rain, isn't there? It's like saying to the world, no matter what comes my way, I'll always find joy in it. And our next performers are true experts in that kind of joy. These incredible students show us every day what it means to embrace life wholeheartedly and no matter the weather. Exactly, Prithviraj. They remind us that no matter the challenges, there's always a room for a little laughter, a little dance, and a whole lot of spirit. So, let's give our specially gifted dancers our warmest cheers and invite them on stage. What's wrong? We're bored. It's raining outside and we have nothing to do. I've got an idea. Okay. Singing in the rain, we're singing in the rain. What a wonderful feeling. With thumbs up, chee-cha-cha, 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 chee-cha-cha. Now sway and hold that position. Singing in the rain, we're singing in the rain. What a wonderful feeling. With thumbs up, shoulders back, chee-cha-cha, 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 chee-cha-cha. Now sway, keep holding it. Singing in the rain, we're singing in the rain. What a wonderful feeling. With thumbs up, shoulders back, knees together, chee-cha-cha, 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 chee-cha-cha. Now sway, you know what to do. Singing in the rain, we're singing in the rain. What a wonderful feeling. With thumbs up, shoulders back, knees together, bottoms out, chee-cha-cha, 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 chee-cha-cha. Now sway, singing in the rain, we're singing in the rain. What a wonderful feeling. With thumbs up, shoulders back, knees together, bottoms out, tongue down. Now sway, singing in the rain, we're singing in the rain. What a wonderful feeling. With thumbs up, shoulders back, knees together, bottoms out, tongue down, eyes closed. Now sway, keep swaying. Hey, I'm getting wet here. Prithviraj, rain, you know, is such a mystery. One moment, it's playful, tugging at our hearts with a carefree tune. And in the other moment, it can bring such devastating storms that shake us terribly, terribly to our core. Isn't that the beauty of it?
The same rain that brings joy can also reveal its darkness. As a great poet said, तुम ना चाहो मैं ना चाहूं, कौन भाग्य विधाता रोके, वर्षा के स्वरूप में भी कौन ये तूफान रोके. And today our performers bring this transitory aspect of rain to life. गीली हवाएं झूमती है तुमको मेरे झूमती है छोड़ के ये शर्म वरम झूमी है जिया कोई भी कहे कुछ भी यहाँ मैंने तो कभी सुना कहा दिल ने मेरे जो भी कहा मैंने वो किया इस पल को मैं आज जी लूं जो भी होगा देखा जाएगा मुझसे नाचू मैं आज छम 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 मैं नाचू आज छम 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 छम.
Rain, such a gentle word, isn't it? It always sounds so peaceful. But rain doesn't always bring peace. हाँ, ज़रूर बारिश की बूंदें जीवन में नई उमंगें लाती हैं, but sometimes it's a different story altogether. Today, we are going to witness a performance that captures both the severity of the floods and the resilience of the human spirit. প্ৰকৃতিৰ প্ৰবল শক্তিৰ সন্মুখত আমাৰ নিৰাশাৰ কিবা মূল্য আছেনে? Indeed, हमारी एकता ही हमारी ताकत है. So let's open our hearts to the next performance, where every step and every movement reminds us of those who faced floods yet stood strong. You know, पृथ्वीराज, जीवन की सबसे बड़ी खुशी यह है कि बड़ी बड़ी मुसीबतों का भी मुकाबला डट कर की जा सकती है. और हमें याद रखना चाहिए, निराशा की घड़ी में आशा की किरणें होती है. जैसा कि भारत के प्रसिद्ध कवि रविन्द्रनाथ ठाकुर ने कभी बांग्ला में कहा है, मनुष्यत्वेर जय हलो सबचेয়ে बड़ो जय. বিস্তীর্ণ পাররে অসংখ্য জনরে হাহাকাৰ শুনিও নিশব্দে নীৰৱে বুঢ়ালুইত তুমি বুঢ়ালুইত বোৱা কিয় বিস্তীৰ্ণ পাৰৰে অসংখ্য জনৰে হাহাকাৰ শুনিও নিশব্দে নীৰৱে বুঢ়ালুইত তুমি বুঢ়ালুইত বোৱা কিয় নৈতিকতাৰ স্খলন দেখিও মানৱতাৰ পতন দেখিও নিৰ্লজ্জ অলস ভাৱে বোৱা কিয় বিস্তীৰ্ণ পাৰৰে অসংখ্য জনৰে হাহাকাৰ শুনিও নিশব্দে নীৰৱে বুঢ়ালুইত তুমি বুঢ়ালুইত বোৱা কিয় विस्तार है अपार प्रजा दोनों पार करे हाहाकार निशब्द सदा ओ गंगा तुम ओ गंगा बहती हो क्यों विस्तार है अपार प्रजा दोनों पार करे हाहाकार निशब्द सदा ओ गंगा तुम गंगा बहती हो क्यों नैतिकता नष्ट हुई मानवता भ्रष्ट हुई निर्लज्ज भाव से बहती हो क्यों इतिहास की पुकार करे हुंकार ओ गंगा की धार निर्बल जन को सबल संग्रामी समग्रोगामी बनाती नहीं हो क्यों विस्तार है अपार प्रजा दोनों पार करे हाहाकार निशब्द सदा ओ गंगा तुम ओ गंगा बहती हो क्यों
বিস্তীর্ণ দুপারের অসংখ্য মানুষের হাহাকার শুনেও নিঃশব্দে নীরবে ও গঙ্গা তুমি গঙ্গা বইছো কেন? বিস্তীর্ণ দুপারের অসংখ্য মানুষের হাহাকার শুনেও নিঃশব্দে নীরবে ও গঙ্গা তুমি গঙ্গা বইছো কেন? নৈতিকতার স্খলন দেখেও মানবতার পতন দেখেও নির্লজ্জ অলস ভাবে বইছো কেন? বিস্তীর্ণ দুপারের অসংখ্য মানুষের হাহাকার শুনেও নিঃশব্দে নীরবে ও গঙ্গা তুমি ও গঙ্গা বইছো কেন? জ্ঞানবিহীন নিরক্ষরের খাদ্যবিহীন নাগরিকের নেতৃবিহীনতায় মৌন কেন? সহস্র বরষার উন্মাদনার মন্ত্র দিয়ে লক্ষ জনের সবল সংগ্রামী আর অগ্রগামী করে তোলো না কেন? ব্যক্তি যদি ব্যক্তি কেন্দ্রিক, সমষ্টি যদি ব্যক্তিত্ব রহিত, তবে শিথিল সমাজকে ভাঙো না কেন? সহস্র বরষার উন্মাদনার মন্ত্র দিয়ে লক্ষ জনের সবল সংগ্রামী আর অগ্রগামী করে তোলো না কেন? বুঢ়ালুই তুমি বুঢ়ালুই বোৱা কিয়? ও গঙ্গা তুমি গঙ্গা বইছো কেন? মাজুলী কেৱল অসম বা ভাৰতবৰ্ষৰ ভিতৰতে নহয়, সমগ্ৰ পৃথিৱীৰ ভিতৰতে বৃহত্তম নদীদ্বীপ। মাজুলী আমাৰ গৌৰৱ, সত্ৰ নগৰী ৰূপে পৃথিৱী বিখ্যাত। দেশ বিদেশৰ বিভিন্ন পৰ্যটক আহি অসমৰ এই ঠাইখনৰ গৌৰৱ আৰু বেছি চহকী কৰিছে। কিন্তু পৰিতাপৰ কথা, মাজুলীৰ মাটিকালিৰ পৰিমাণ দিনে দিনে অৱক্ষয় হৈছে, যাৰ বাবে মাজুলীৰ জনজীৱনৰ প্ৰতি ভাবুকি আহিছে। প্ৰতি বছৰে বাৰিষা, বানপানী আৰু খহনীয়াৰ ফলত মাজুলী বিলুপ্তিৰ দিশলৈ গতি কৰিছে। ইয়াক প্ৰতিৰোধ কৰিব নোৱাৰিলে এই গৌৰৱময় ঠাইখন এক অতীত হৈ ৰ'ব। তাৰ বাবে চৰকাৰ আৰু জনসাধাৰণৰ উমৈহতীয়া প্ৰচেষ্টাৰ প্ৰয়োজন। Rain really has a way of bringing things to life.
doesn't it? For some, it's just water from the sky. But for our farmers, it's everything. Rain is hope. It's a promise. It's a reason for them to keep going. Absolutely. जल जल ही नहीं, जल जीवन है. जल ही तो आशा की उभरती नई किरण है. But just imagine standing in the fields day after day with nothing but dry earth beneath your feet, gazing up at the sky, hoping, waiting for even the faintest sign of clouds. But what happens when those clouds disappear? When days turn into weeks and weeks into months and still no rain? No rain. सच में जब बारिश नहीं होती तो क्या होता है? The crops wither away, the soil cracks, and the farmer's heart breaks. As the great Assamese poet Jyoti Prasad Agarwala dwells on the cry of the earth battling with Hukan Mati, Jolanto Akash, the drought ravages not just the land, but the farmer's family, their livelihood, their dreams are all shattered. That's what today's performance of class 9 and 10 is all about. This journey of the farmers, from the waiting for rain to the arrival of the first drop. So let us sit back, enjoy, and celebrate the rain with them. পৃথিবীত কিছু শক্তি আছে যি কৃষক আৰু মাটিৰ যুগ যুগৰ সম্বন্ধত অন্তৰায় হ'ব খোজে। তেতিয়া অসহায় কৃষকে গায়, ও মোৰ ধৰিত্ৰী আই। খেতিয়কৰ নিস্তাৰ নাই, মাটি বিনে অসহায়, দয়া কৰা দয়াশীলাই। ও মোৰ ধৰিত্ৰী আই, চৰণতে দিবা ঠাই, খেতিয়কৰ নিস্তাৰ নাই, মাটি বিনে অসহায়, দয়া কৰা দয়াশীলাই। ৰ'দ বৰষুণ কাটি কৰি, ঘাম পেলাই চহ কৰি, তোমাৰ বুকুৰ সোণ চপাওঁ আনে নিয়ে কাঢ়ি। ধৰিত্ৰী আই মোৰ, আমাক তুমি নেৰিবা, তোমাৰ চেনেহ বিনে আই আমি নিৰূপাই। ও মোৰ ধৰিত্ৰী আই, চৰণতে দিবা ঠাই, খেতিয়কৰ নিস্তাৰ নাই, মাটি বিনে অসহায়, দয়া কৰা দয়াশীলাই। ও মোৰ ধৰিত্ৰী আই, চৰণতে দিবা ঠাই, খেতিয়কৰ নিস্তাৰ নাই, মাটি বিনে অসহায়, দয়া কৰা দয়াশীলাই। নাহি বিবান টুকিব ধান, উপচি পৰক আমাৰ ভৰা, নাহি বিবান টুকিব ধান, উপচি পৰক আমাৰ ভৰা।
ভরা শাওনৰে দুপৰীয়া দুগালো যে মোৰ ৰ'দে পুৰা ভৰা শাওনৰে দুপৰীয়া দুগালো যে মোৰ ৰ'দে পুৰা নেজানো হঠাতে কৰবাৰে পৰা নামিলে বৰষুণ মুষলধাৰা পানী দয়া জাপি দুলে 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 টোপা টোপে বৰষুণ সৰে সৰে পানী দয়া জাপি মোৰ দুলে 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 টোপা টোপে বৰষুণ সৰে आजा रे भले कितने लंबे हो रस्ते हो थके न तेरा ये तन हो आजा रे सुन ले पुकार डगरिया रहना ये रस्ते तरसते हो तू आजा रे इस धरती का है राजा तू ये बात जान ले तू कठिनाई से टकरा जा तू नहीं हार मान ले तू मितवा सुन मितवा तुझको क्या डर है रे ये धरती अपनी है अपना अंबर है रे ओ मितवा सुन मितवा तुझको क्या डर है रे धरती अपनी है अपना अंबर है रे तू आजा रे हर तरफ दुख दर्द है आंसू है मातम है क्यों प्रभु कुदरत ये तेरी इतनी जालिम है कुदरत ये सितम ढाए मानव अब कहाँ जाए कहीं सैलाब कहीं धरती में कंपन है बदला लेता है तो या बदला ये मौसम है कुदरत ये सितम ढाए मानव अब कहाँ जाए
पानी प्यासा हुआ, खून पीने लगा, इस जल से जला ये जहां। जो सोना उगले वो धरा भी हिले, धरती निगले कई आसमान, धरती निगले कई आसमान, धरती निगले कई आसमान। लगता था मानव यहाँ मानव का दुश्मन है, देख लो लहरता मानवता का परचम है। कुदरत ये सितम ढाए, मानव अब कहाँ जाए। सूखे सूखे गाँव है, सूखी सी अब छाँव है, सूखी माटी सूखा है अब हल, सूखे सपने सूखा है अब कल। इतनी सी ये कहानी है, बंजर ये जिंदगानी है, बस आँखों में अब पानी है, बस आँखों में अब पानी है, पानी है। Here comes the magical rain. The sky darkens, the first drop fall, and suddenly it's like the whole world comes alive. Yes, here it comes. Shoes will be forgotten, umbrellas left behind, and soon enough we will see kids splashing in puddles, and even grown-up will dance, arms outstretched, catching every drop. The celebration begins. चल रे झमझमा झम बिस्टी भिजी चल, हो काला रे झमझमा झम बिस्टी भिजी चल।
the onset of rain in Assam brings new hope and cheer in the life of Assamese farmers, signaling a season of abundance and prosperity. Indeed, Priyanki, the rains rejuvenate our land and our hearts. Tonight, let the rhythmic beats of the dhol and the melodic whispers of the pepa transport you to the lush fields and the tranquil rivers of Assam. So, let the harmony of Bihu touch our souls and continue to echo throughout the night.
the parched earth to the revitalized fields. We have seen the transformative power of rain. और जब बारिश आती है तो जीवन की धारा फिर से बहने लगती है. Rain, you are simply magical. So as we leave here today, let's carry the spirit with us. Let's salute the farmer's struggles, his resilience, and the power of hope. Because in the end, life is really like a harvest. It's full of waiting, wonder, and the most beautiful moments of celebration. Thank you for